kha. Hingke chwng bosor brum brum wngkhe khai lama. Yaphang tini belai khe tongthokni kok, chini dopha hamkrai society ni twi o lama sokjak tongo. Chini vice president tongo o jaga. Nono swngnai sir, o lama tini tam bagwi sokjakma kwlai? Chwng hingke kaisa society, hingke a society no twiwi chwng jono lukurokni bagwi chwng hamkrai naio, tei lama lama chwng proti bosor no hoklaio, abono twiwi chwng jotono hamwi khe tabuk oro kam khailai tongkha hoklaiwi. Acha. Tei bwskang digi rogo tei kubuni samung samung kam kotor rok o bhai rok tong. Bwskango to chwng teibo kotor kotor kam romjak, mane uansuklai tongo khainani hinwi. Hingke khabo khainai, khaiwi no thanai, chwng jibon tongsak o kamno khaino thanai, kene khe nini ani hiyawi, tobo chini elakani bagwi chwng unnoti naio. Acha, belai kheno hambai sir no. Samanya bisi khakchang tang laha. Kolom twi song khe rijak. Moi video mang se nai tong hwnkhe. Oksa tongmili joto pungbai kha sal bo kawi phaikha. Oksa tongmili joto pungbai kha sal bo kawi phaikha. Ayang khe strong jila. Bo hai strong jila. Oro bwrwi barai kam khainai tongo, iko nai. Bono da twi ya. Yang digi khichuri, khichuri nai khok lai, khichuri da hingka khogwi tongo, chini sir Songkor. Chini samung tangnani. Belai belai hambai sir no. Engtam lachi sa ta lachi da amtwi sa. Kisa yango nasigwi. Chini o dopha hamkrai society je obo hai samung tangmani nwng kaisa sorkari ni sebok, nwng bahai wngjak sakha di chwngno kisa. Tei any topics aswkno comment tei lukurokno tam sanai. Yang kisa nasib tei camera bwskango. Lukurokno tam saklaini sakha di. Kokrok hwnkhe sanai na. Hamliya, hwnkhe le. Dakon belai belai hambai. Sir no, chini dopha hamkrai society ni president, tini o jaga je lama poriskar khailaimani ba lama hoklaimani, abono twi kok thaisa thainwi swngna muchungo. Tamni bagwi je o tini lama obo hai khlai hokjakna nang. Agi somoio hokjakya. Hambai nono. Ang puilano phung kaham jotono. Tini dopha hamkrai society bai songchajak Duski amchai. Chini club, chini club ni wngwi jephru jora mano chwng aphru chini ontoto pokhe Laltila hoite chini Duski hati jorao lamano chwng praino hogo. Lai thanai chini tring, tring ni jorao bo chwng hoklaikha. Obo khlai swkang sema Durga Puja ni jorao bo chwng obo hai khe Laltila no hoite Duski ba jora je lamao buphang siklai tongmani buphang kotor kotor piyarok sukjaklaiwi chibuk, emonki chibuk tonto malai laikha kotor kotor. Acha. Khailaikha. Obo hai khe taklai bo chwng chini dopha hamkrai society ni wngwi joto mansak, joto jora ri mansak chwng tabuk khailai tongo. Haini bagwi sudu society ni borok no siniya, amchaini jora kami ni lukurok. Norok bo chwngbai baksa phaiwi, o jaga logi rwui chwngbai baksa hoklai mano. Thik ase, to, swngna muchungo je, tei kaisa, sema rogo khlaijakha, sema samung khlaijakmani, tei, lukurok bai tamo, kunu comment, lukurokni kunu comment kaham da mankha na hamya? Na, lukurokni tok baksa puila puila chwngno sorkaro rang naharwi hogo mocherairok baksa hinkha bektigoto satrokor, kwbangma nijini phaidani bagwi khaio, ahairokbo hinkha baksa saimiyani bagwi. Phiyaba chwng haiya, chwng obono koinai, norok sidi, norok sethro nai naidi, chwng sorkaro rang nana, kemni yago rang mana man ma maya, bomo hai khe hoklai tong. Society ni wngwi buija se bo sa tong, phiyaba chwng chini samungno chwng khai thanai. Logi rima hwnkhe lukurok takhuk bukhuk chong norok bo phai chwng logi rima. Acha, sano. Joto motamuti lukurok chwngno kaham no response ri tongo. Thik ase. Sir no belai belai khe hambai.